Bonjour les enfants, vous allez bien aujourd'hui? Alors moi je suis très contente de vous retrouver aujourd'hui pour vous lire l'histoire de Galou le berger. Donc comme je vous l'avais expliqué hier, Galou est un petit garçon qui veut devenir berger. C'est une histoire de Jean-Pierre Ridat. Alors installez-vous confortablement, faites vos yeux et vos oreilles bien grands et vos bouches toutes petites. Galou est enfant de la ville, tout au fond de la vallée. Galou est enfant de la ville, mais Galou veut être berger pour aller vivre dans la montagne avec un grand chapeau et une cape. Pour aller vivre dans la montagne et jouer de la flûte toute la journée. Ce matin, Galou s'est décidé. Il a trouvé un grand chapeau, une cape, une flûte. Et ce matin, tout comme un berger, vers la grande montagne, il part. Le chemin des bergers est long, de la ville jusqu'à la montagne. Tout le jour, Galou marche. Sans jamais s'arrêter, il marche. Lorsque soudain, Galou rencontre un petit mouton blanc. Perdu loin du troupeau, le petit mouton bêle, tremblant de peur, tremblant de froid, perché en équilibre tout en haut d'un rocher. Avec des mots très doux et des gestes très lents, Galou s'approche alors du petit mouton blanc. Comme un berger, dans ses bras il le porte. Et dans ses bras, le petit mouton n'a plus peur. Dans ses bras, il n'a plus froid et ne tremble plus. Avec Galou, il se sent bien. Alors Galou oublie le long chemin qui mène à la montagne. Dans les prés, avec le petit mouton blanc, il saute, il court, il danse. Avec le petit mouton blanc, il joue à cache-cache, à rouler-boulet, à saute-mouton. Et Galou le berger oublie le temps qui passe. Mais le jour se finit et soudain le soir tombe. Alors le petit mouton blanc recommence à trembler. Il sait que vont venir les ombres de la nuit qui font peur à tout le troupeau. Pour calmer le petit mouton blanc, alors Galou prend sa flûte. Et tout comme un berger, Galou veut jouer. Mais de sa flûte, il ne sort que de bien vilains sons, car jamais Galou n'a appris à jouer comme un vrai berger. Pour calmer le petit mouton blanc, alors Galou invente une histoire qu'il lui raconte doucement. Et cette histoire parle d'un vieux berger qui, dans le ciel, veille sur les étoiles. Aux petites étoiles qui, dans la nuit, se perdent, le berger des étoiles offre une clochette pour qu'elle sonne dans le noir. Aux étoiles qui tremblent, en attendant les ombres, le berger des étoiles joue de la flûte. Et le son de sa flûte repousse les ombres tout au fond de la nuit. Et l'histoire que Galou raconte est si belle, et la voix de Galou est si calme, que, tout doucement, s'endort le petit mouton blanc. C'est alors que, dans le ciel de nuit, un vieil homme apparaît. Tout comme un berger, il porte un grand chapeau et une cape. Tout comme un berger, au milieu des étoiles, il joue de la flûte. Car c'est lui le berger des étoiles. Du haut du ciel maintenant, il descend, puis, de Galou, s'approche. Et tout près de Galou, le vieux berger s'installe. À Galou, il apprend à bien placer ses doigts
pour trouver une à une les notes de sa flûte. À Galou, il apprend à faire danser ses doigts pour composer avec ses notes de petites guirlandes. À Galou, il apprend le grand air que savent tous les bergers. Et puis, au petit mouton blanc, le vieux berger offre une clochette pour qu'elle sonne dans la montagne. Sans le réveiller, il l'attache à son cou. Alors, tout là-haut dans le ciel, disparaît le berger des étoiles. Mais du fond de la nuit apparaît une ombre toute grande, toute sombre, toute laide. Lentement elle s'avance pour réveiller le petit mouton blanc. Alors Galou prend sa flûte. Il place bien ses doigts et souffle clairement, chaque note une à une. Et l'ombre de la nuit, tout étonnée, s'enfuit. Mais du fond de la nuit apparaît une ombre encore plus grande, encore plus sombre, encore plus laide. Lourdement, elle s'avance pour effrayer le petit mouton blanc. Alors Galou fait danser ses doigts sur sa flûte. Il lance dans les airs de petites guirlandes de notes, et l'ombre de la nuit, tout apeurée, s'enfuit. Mais du fond de la nuit apparaît une ombre toujours plus grande, toujours plus sombre, toujours plus laide. Pesamment, elle s'avance pour terrifier le petit mouton blanc. Alors Galou joue le grand air que savent tous les bergers, et l'ombre de la nuit, tout ahurie, s'enfuit. De tout ce temps, pas un instant, le petit mouton blanc ne s'est réveillé. Pas un instant il n'a tremblé. Alors, dans la nuit calme, à son tour, Galou s'endort. Et puis, le jour se lève. À peine réveillé, vite, Galou raconte. Au petit mouton blanc, il raconte le berger des étoiles, la leçon de flûte et la clochette. Au petit mouton blanc, il raconte les ombres de la nuit. Mais soudain, Galou ne sait plus. Le berger des étoiles est-il vraiment venu ou n'était-ce qu'un rêve? Alors sonne une clochette attachée, toute neuve, au cou du petit mouton blanc. Oui, le berger des étoiles est venu. Mais Galou sait-il jouer de la flûte maintenant? Le berger des étoiles lui a-t-il bien appris? Alors, timidement, Galou prend sa flûte. Et dans sa flûte, timidement, il souffle. Il souffle doucement, chaque note une à une. Puis, dans les airs, il lance de petites guirlandes de notes. Enfin, Galou joue le grand air que savent tous les bergers. Oui, à jouer de la flûte, le berger des étoiles le lui a bien appris. Alors, Galou soulève le petit mouton blanc. Comme le font les vrais bergers, sur ses épaules, il le porte. Et puis, Galou le berger monte tout en haut de la montagne jusqu'au grand troupeau qui les attend. Est-ce que l'histoire de Galou vous a plu? J'espère que oui. On se retrouve jeudi pour une nouvelle histoire. Je vous envoie plein de bisous. À jeudi!